Ayolah, dia nan sudah berutang itu. Pihak kami nan jua salapeh niniak mamak nan datang dari Cipinang, nan bak pituah di nan tuo, bajalan tantu babuah tangan, balenggang babuah batih. Lai mambawo kampia jo timbakau sarato rokok nan sabatang. Ka panjalang niniak mamak nan di siko. Sabuliah pintak jo pinto, iyo baiso ka minantu, Kak. Ah, sampai sini. Sampai. Sampai sini, Kak. Jo. Iyo. Jangan lupa lah. Ndak, benda je lah, Bay, yo. Iyo, dek ketua tu. Iyo. Ba, tapu, jauah dek kakak, kami siko. Dari ma? Dari dalam. Oh, iyo. Iyo. Nah, Bang, ambiak nah, Bang. Iyolah. Ah, Mas ni. Hanyo di bana sidi nan ka tangah, kato tabakeh ambo, magak di malam sabalun nangko, raso no mukasuik sampai ramah salamaik. Iyolah. Pun batu nyari sarang kini, tapi tiko dulu baliau niniak mamak nan pai suruik nan datang dari India, nan mono bak pituah di nan tuo. Iyolah. Babak unang pituah di nan tuo, kok bajalan tantu balenggang batih. Kok malenggang babuah tangan. Iyo. Pamintaan di baliau nan pai suruik kini tu, iyo baiso rokok minantu, kan itu lalu. Iyo, dia. Rupono sabanyak bana sidi nan ka tangah, rasono lah lingkuang agak tu pusako. Iyolah. Bana limbak nan daripado itu, biaso jo bak pituah nan tuo, kato surang bulaki, kato basamo dipalegakan, dek lah runi kau pakai, kato bae minum mananti sidi kau ni. Nah, sampai, Kak. Lah, lah. Tapi babarak urang barunding, tartik dulu kato, ya, kudian kato, lah tacapek tu, ambo nyo benda ka tangah tu, dalam ati kato dulu, Kak. Dalam ati kato dulu. Pakai sabanyak benda ka tangah tu, di kakak, kamu kato, pakai baju kato bayo. Balik itu sebenarnya, mun kau jawab, nu kai balai tu, Kak. Sinan no cubo si. Tadi mah, luar kayaknya. Ambo palegakan. Luar, langsung masuk. Nah, mamak dari anu. Oh, jadi, rupono sabanyak bana sidi tantang bakeh ambo, kok ambo lah bapakai bak pituah den tu. Babak unang pituah den tu, kok kateh lah mangadah ka bawah, urang kuah. Suok kida lan bayo Allah Taala di suak ateh buah bari pado-pado ambo, ambo sipaik mantah bagi sidi. Alah jawatannya kini tu, satantangan pamintaan di baliau niniak mamak, baik setapo yang suruik. Insya Allah, kok pintak bari kandak palakuan, apolah kawan. Sajak panimbangan ka tangah juo, juo di kakak lah lamak siriah, lah lamak carano, lamak kato lai dipalegakan. Iyo. Dari bawah kato kaduo baliau nan tuo-tuo, niniak mamak, karapatan di lingkuang lupa ringan bisan, lah dapek kato nan sapakaik di bijak satapiak di sagiliang. Dek buah bari baliau ka baliau kakak, kakak mintak jumpa ka baliau, insya Allah, kandak bari pintak palakuan ka baliau tu, Kak. Sinan lah tu, bos. Kandak lah bari pintak palakuan dari jalan, Kak. Ah, insya Allah diterimo suatu yang baik ni. Sidi.